Lom zem tiag tiag na, luag los nag sawv npo li no los tsis yuav ntaus npub haib mus no, los nag huab tiag tiag. Saib lawm cov phooj ywg na, heev tiag tiag kuv saib lawm. Lom zem tiag tiag, ntiab los tseem tshuav ntaus npub ntaus zes mus no. Tsaus ntuj na tam sim no, txog ib 12 moos na. Heev npaum no na, koj saib pab no na, tsaus ntuj tsis pom tseeb na, tab sis no sim neej na, caws li caws xwb na. Heev tiag tiag. Lom zem tiag lawm koj saib lawm. Heev npaum no lawm koj saib lawm no. Tseem heev npaum no lawm koj saib lawm. Tim nag xauv npo los nag hlob tiag tiag na, tsis nag tsis hlob na. No yog xab loos, cov theej mom kawm los thiab hab cov theej mom peb tus ua hum plaub lub hlis thiab peb yog kawm peb cov xib xas los na. Los peb los ncaws npas thiab los haus npias na. Lom zem tiag tiag na. Los nag loj tiag tiag na, no deb li deb xwb na, deb li deb lawm xwb na, tab sis tseem ntaus npub lom zem mus no na. No yog rooj kaus thaij lawm xwb na, tam sim no na. Lom zem npaum no na. No deb li deb xwb na, tsis pom av li na. Heev tiag tiag na, yog li no seb, caws li caws xwb na. Peb pab thaj mom nkaus xwb na. Tsis ob tug thaj mom no yog ob tug thaj mom nyob pem Xu Xa Las Xi Mis na. Heev tiag tiag, koj saib lauj, los li npaum no koj saib lawm. Ib tsoom tsis muaj ib zaug ob zaug lom zem li no xwb na. Yog muaj lom zem li no tas li tsis muaj na. Lom zem li no mas tsawg tsawg lwm ntuj los nag xauv npo npaum no es tseem ntaus npub na. Heev tiag tiag. Yeej tsis pom mus na, mus yog lub me me ntawm ko xwb na. Thiab yog thaj mom pem no yuav nkag los yuav ntaus. Yog thaj mom pem no nkag xwb na. Lom zem tiag tiag lawm lawm. Ces yuav lom zem mus no li os. Qhov nag xauv npo xav tias ntshe lawv tsum na has ua cas tuaj saib na has cas tseem lom zem mus no thiab. Lom zem tiag tiag. Yog tam no yog yawg Nchuav Kaj Hu Xiam rau lawv haus na, yog tam no na. Siv ua cas lauj mus no. Yog thaj mom neb qaug los cas nkag los nkag tsis tau, ntaus ntaus tsis raug li. Nej nkag ib lub haus ib lub los ua cas? Thaj mom es nkag lub ntaus lub haus ib lub los? Tawv mus nej na. Lub ntuj los nag haib ua no tseem ntaus haib ua no na. Peb lub dej no mas yog tau ob xyoo no mas ua cas lom zem luaj li lauj. Tam no yog tsaug zog na tam no na. Lom zem tiag tiag. Tej mo lom zem li no muaj tsawg tsawg na. Ntuj nag xauv npo. Muaj tsawg tshaj plaws na, los zem xov npau no na. Yawg thab mom los nkag na. Ub, nkag zoo tiag tiag thiab. Ntuj los nag mus no los yog nkag lawv zoo mus no thiab. Los tiag tiag lawm, tsoom phooj tsoom ywg, los nag loj tiag tiag. Tam no yog tom lub mus na, pheej tam los na. Los zem npaum no na tsoom phooj ywg na. Cov los zem npaum no mas tsawg tsawg zaus kawg nkaus na. Tsawg zaus tshaj plaws na, koj saib thab mos tam nraum na. Yog thab mos nyob tom no, yog rau lub ko pem no, yog tus ua kav mab kas na, ntsuas na, ntsuas mus nyob twg laib na. Yog thab mos nyob nram no yog tus thab mos uas nchuav dej haus na, tus thab mos no na. Los zem npaum no na. Koj saib yuav ntau na. Sab pem rau na, lub maj lub mus no na. Tsis rau thiab lauj. Dej xauv npo los nag xauv npo xwb na. Heev tiag tiag. Yog thab mos nyob nram hoo mos no thiab yog thab mos nyob pem Xus Xas Las, tus twg tus tsis nyoo na. Xyov yuav ua li cas na, no ib hmo los yuav ua cas na. Heev tiag tiag na. Tej no dej li dej xwb tej no na. Ntuj los nag kiag los me me na, los nag hlob sim neej cuag nchuav xwb na. Ncaj sim neej, tsaus ntuj npaum no los ncaj npaum no na. Tsaus ntuj kawg thaij tsis pom cov thab mos no ntau npuab li na, tab sis ua chaw lom zem na. Qe thab mos ntawm no nkag los na. Sab pem laib na. Tsis yog dog dig kiag na. Heev tiag tiag na. Heev tiag tiag na, ntaus hauv dej thiab. Loo me ntsis peev ntaus ua si na. Tab sis ntaus no puas raug na? Tsis raug na. Cov no ntaus ib lub khob lub khob na. Ntuj los nag xauv npo no los tseem ntaus npuab lom zem npaum no, tsawg tsawg lwm zoo li no na. Ib tsoom phooj tsoom ywg na, ib xyoo muaj ib zaug xwb na. Cov no na, tsis yog yooj yim kiag nkag los keej npaum no thiab na. Lom zem npaum no cov no na. Lom zem tiag tiag tsoom phooj ywg. Sij hawm thab mos pem Xus Xas Las no yuav ntaus na. Seb yuav ntau raug cas na. Seb zoo li cas na. Raug kiag no. Heev tiag tiag na cov no na. Ib tug tsis nyog ib tug li na, koj saib na. Laj mus tsis daib vas nab lam vas nib na. Heev tiag tiag, dej li dej xwb. Tseem ntau lom zem xauv npo xwb na, koj saib na cov thaj mos na. Heev npaum li cas na. Xyov leej twg yuav nyoo leej twg lauj mas tam sim no. Heev tiag tiag, heev tiag tiag. Lub nrog fais no pom tsis suav tseeb thiab. Saib tau kev lom zem na. Ntau dhau lawm, tau tshev yuav tawm na, plab uv tsis tau na tam sim no. Plab uv tsis tau na tam sim no. Heev tiag tiag, tsis dog dig. Pis neej muaj khwv cov ne, me tej thwb diaus ka, pis neej na, tau fum ntawd li na. Khwv mas, mas koj tib kas nab thiab mas. Lom zem tiag tiag mas no. Kas mab kas los tau. Seb heev npaum cas na. Kuv mam li los nchuav, kuv mam li los nchuav. Tab sis nag tu me ntsis na. Ib no yuav ntau lawm koj sim na, yuav tau mos na. Zoo li cas? Lom zem tiag tiag na. Neb yeej haus ntau dhau os. Yog tias ntuj tsis los nag ntshe tseem qaug ntej na. Ntau qhov rog tsis rog los ob lawm. Lom zem tiag tiag. Ntawm na, ib pliag muaj li cas yog xaus li cas mam li teb thiab mam li thaij rau nej saib nawb. Tsaus ntuj thiab, tsis tshua pom tseeb, pes tsawg ob lub nroj fais xwb. Ib pliag muaj li cas mam li thaij los nej saib ntxiv na tsoom phooj tsoom ywg na. Los nag xav npo tab sis nag tu me ntsis lawm, tab sis cov ntau lom zem mus no tsis paub tias yuav xaus zoo li cas na. Saum ib hmo los yog yuav txog 1 moos 2 moos mam li tsum na. Lom zem mus no na koj saib na.